Dwi fynd i chwarae cic gornel gyntaf gêm. Mae Jones yn ei chymryd i Mark Williams i fyny amdani. Fe sgoriad o benia tebyg yn ebyn y Drenewydd, ond honna ddigon hawdd i gaida. Shepherd. Hael gynnig. Allan at Williams. Danny Williams, un yn ebyn Jack Rimmer. Mae Williams yn chwyn ac yn y croesiad ar draws. Oedd yna grwsagleision yn y canol. Yn y croesiad yn fflachio heibio. Shepherd allan i Keach. Y peniad, fydde Rimmer gyrraedd honna. Rimmer o camgymeriad. Yn ildio'r meddiant. A nawr te Danny Williams o'r sgiliau hyfryd. Yn ei gosod i nôl i Keach. Symudiad hyfryd gan yr adar gleision. Keach yn ei chanol i. Sgiliau Danny Williams. Yn heibio'r nod. Shepherd, pas wedi mesur yn hyfryd i Lewis. Danny Williams wedi cael dipyn o loc lawr ochr dde Aberystwyth. Yn y grysegleision aros amdani yn y canol. Y sodliad o'r ergyd heibio'r nod gan Cameron Keach. Hwlffordd yn llwyddo lawr y chwith dro ar ôl tro yn y hanner cyntaf yma. Mark Williams. Drwy goesau Rhys. Dim trosod gan Shepherd, meddwl y cyn dyfarnwr o'r bas hir ymlaen i Danny Williams. Yn rheoli'n hyfryd ar y cynnig cyntaf, yn cael ei warchod gan Fiel. Williams yn arafu ac yn cyflymu ac yn heibio Jamie Fiel. Mae yna ddau yn y canol. Y coesiad i mewn at Fawcett, Ben Fawcett yn gwbl glir. A mae Hwlffordd ar y blaen, 10 munud i mewn i'r ail hanner. Amddiffyn Aberystwyth i gyd yn mynd gyda Kieran Lewis a gadael Fawcett ar ei ben ei hun bach i rwydo. 2 munud o'r gêm yn weddill. Mae'r cyfleon wedi bod yn bryn i Aberystwyth. Gaida'n dod allan am honna. Yn syrthio i Cockelain. Cockelain yn tynnu hi nôl i'r droed chwith. Mae'r ergyd dros y trawst. Dyw Aberystwyth heb fygwth hen yma. Scotcher y capten i fyny amdani'n dda. Mae'n cyffyrddo gan Franklin i Owain Jones. Matthew Jones yw hwn. Croesiad uchel ar y cynnig cyntaf mewn at Cockelain. Aberystwyth bron a 2 pwynt yn yr eiliadau ola. Dyn nhw heb fod ar ei gêm heno, yn sicr heb greu digon o gyfleon. We've got a young squad, but we've got good numbers. And obviously at this period of time with the games thick and fast, it's going to be really important. And it's up to us to manage it and rotate it best we see fit for the opposition we play. And, you know, thankfully, the last 2 games, obviously, we're on the back of 2 defeats, so freshening things up has paid off for us tonight. I thought it was a pretty even game. Limited chances for both teams, to be honest with you. So I probably thought there could be I thought it was going to end in a draw because, you know, to be honest, we didn't like scoring tonight. But in the manner that we've conceded that goal, we're not happy at all.